Ekibasa kya serikali kirito kuruka government scholarship ekyabana bago apply ekikero omwana ole school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkanyora ari kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi kochagotokonya asama tukagocha biyamon asamange yabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi nigutara sinamba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyubwenyorero bumanyi ubumurabo konye asubugima obumakiaya. Awasogire na ndo mwancho muligireo Getembe TV ngarenki muna ewiki yao mbuya egendete kwera litukeriga lya nyongeza lituko lya Ijumaa yoere chitariki 22 karibu sana ase Ekeonga Chinsa Ikomi chabona Maragoba Iriane Matildah Obaigwa na kurwase bimanyirio tukubwaterana nere Vanessa Nyavuke na kwariganira senchira yabe netunyariko yasanga yaiga asenchira ere eyobwenge na nekirongo chaka Ekeonga abarai nigobono banyare kuburirwa kusegosemigwa bakore mirimo yabo asenchira engikerano na aneno muno kweneke buna Chinsa mochiria bachorire magenderero anyarire guikerana bagusanga ensemo gete osekero barenge usanga ensemo gete yabagaka kurwa Chinsemo chiarigoma ime ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigobono banyarire kwesokya na boigo kubura buna abarayi babono abangi baboti baraba bakora emirimo elia ega neirie kosekorengana buna babete bakoria chira nigo bariko yasanga yaiga chingaki baumirana no mwana siasa omanyekanete uno moske Jared Akama uyoromo MCA kurwa ase Orogongo kurwa ase county ya Nairobi korende kubwato uroso bwae ime ya Kitutu Masaba Orai nabo kobobo kong sabanta bange murabona gotubuga tuburayo bokong sana korobo kong buto sinyeta banta bange toko bawo bogambi tuakagambi yabawo gikokora twanyoro burai bwa bakongeiro iyasense moyo burai nabere egashien kong sana sabande ntoraro raburai buya igobo gokorwa oborai nabo borobo kongwa sabantu bande igo togo sabanga abantu bali twabekiro oborai batokorera oborai obuya naende batokonye nabono Chinsemo chinyinge echifereti semo chinyinge echifereti munabona nsemo yechaege efereti pi abana aga bakorera bangina abakorera igo oborai bwito bono iga sense tibori buya nabondo ngabo bwate mechande menge nsi tomoroje bunere kero monto tigakore emirimo yaye gotwakoire gwende report card yawe na rotogoje kurigereria tugusabanga Nyasaye tokonye aba bagoja goja
bachoro buye kiagera election nere bosia toyekore buya na endo burai kubwa kongire torwana segiero tochora abantu buya tochora barai baya ngeringa nyasaga ndego tokonya egere tochora barai bali baragende ko konya nsi yaito togende mutu oburai yobuya no bogo kore binta abantu batagete abantu bakogoka bonsi bana bakawera chisukuru biya bana bakawe chipasali ensemo yecha abantu bazikorera oboibi botayo mwana incho kagwaita chariri obuna bwo burayo buya na omoseneta we kaunti ya Nyamira omosikia okongo mugeni nikubono litukuria rero nyara gutarira egati abamenye korwa ase ebunge ya bubasi me ye kaunti ya Kisii asumuyiga bwebiriro na chinga kicho nikubono anyara gukonera siasa y'umuguzi ase orugongoro saburirie obubasi koba magega ya Dr. Fred Matiang'i nabo gukomusira asiganga yaye yokuria ikirogo kyobura ebwense na boigo nigababulire banyare gukwana negati ya bura ikorwa ase kaunti ya Kisii abo bale asensemo bagusire serikali yayo Musike William Ruto banyare kusira gusiko chenche birengererio nabo gukomusira Dr. Fred Matiang'i Bobasi na rongo igu no mwana yo bito koro kusimba ati arbedon. Ono obasi baminto. Ntuna to gotagarra otoro jenga tuachira mu ne se ukyo musi Kenya ngo to bwate sier tuaikire bona se torange bose nyombe rie nene torete kero usia na ende mugaro to musa bochimake. Ibona kimole korbo basi mole na intwe. Ono mbole timu elia Matiang'i nje mwaka na ambassador wako konochi. Konochi no dio gonjo kanege tiete na kile arombele tebo basiga. Yona aja na nje ndole kiro linga kurbo basi. Mole na Dr. Fred Okemo Matiang'i. Yabona aboli kuyana na boka bwate chikamera bambwate elinde nkoya magana nte Matiang'i na kurbo basi mbuye. Abantu babo basi. Mole na Dr. Fred Okemo Matiang'i. No mana to dawana one time. No to SP. Bami ndorende gaki moro chakaro opinion ya jete chipointi chikole te isato iga Matiang'i etani oyo korokunga nere William Ruto. Mutare ko tayo mwana yo minto gaki nere atiga ko ende gutoliba ato joini tolete gente gai. Todara sie ko marangu mwale wanja iche. Bono moro chibare bosoka rero iga barangiri mukutana bosonga. Mwanja mole batojo ini toya ndamo. Ekiaro ono rojo mu president yese ya musiri. Mbura mabuta murojo una mente. Anaji ko woliye bigi kolina na ndanga ba mente na siringi ya 50 uchiro. Nero muda toto tikara endero. Igongo basaba kumuranje kurubasi. Abantu be kaunti yete ya usi. Mtukoro Nyamira tuwasiekire. Na inusiye kakorwa egende getokareta ma mbiego sawa. Osama no imoda. Tokere de mapem. Ujonye ndi mwanja kichike binde ngora kwata bale keswahili nganga na kwa ni keswahili kurwanya kelio moto kurukuru to mugere. na umuwaziri omunene andotenere tamangana ye Chinsa Chisco Musike Musalia Mudavadi nigobono anyarire kweneke buna serikali yensi ya Kenya nigo egenderete gusira kusikweneke buna borokiwa konyora bale chisemi chiekerero cyogutumeka emitandao na boigo chinchira chege digitali iriyo kweneke buna ensemo yobutuki yanyarire goikirana na gakwiye kwana gakurasa magacho a KICC asigi karekenene hekyo gyakorekanire amatuka atatu aitire kyare kwera rero nigo Musike Mudavadi atabire gutirase obutuki gusira chisemi buno echo nalio ensi ya Kenya iranyare kogenda ne chinchira chiekerero kugenda ne mitindo anermono ase amangana yo gukora research gose obutuki chinsemo au. Kenya is particularly proud to host this first of its kind gathering, which brings together over 5,000 stakeholders to showcase scientific excellence, commercialize research, and bridge the gap between science and local communities. I take this opportunity to warmly welcome all the participants and urge you to use this platform for scientific exchange and collaboration to move science, technology, and innovation from the edges of public discourse to its center.
Your presence here signals to Kenya's scientific community, our partners on the African continent, and the world that our government regards science, technology, and innovation instruments in our national development. Scientific knowledge becomes more useful when it is transferred to communities, markets, industry, policy, and the next generation. It is therefore more than a convening of key actors within our national science and innovation ecosystem. It is a clear and deliberate statement of our national development. Science must not be seen as the exclusive preserve of laboratories or academic institutions. It must be understood as a national priority that actively engages government, industry, and society in shaping and applying knowledge for the benefit of all. I am certain that you engaged constructively during the key sessions of the program that brought together those who generate knowledge and those who can fund, apply, and scale it. Na omukonyi bomurai wenze umuske Abraham Kidure Kindiki nigubono anyari kwigira ebitambukiro serikali yaimukirie anamuno asia mangana uchumi kubwa muno ensemo yokwene kibuna Wakenya tibaranyara kuumia nirigori eririgendete gukina rya maguta ya petrol ime yense kawukona litukoria rero musike Kindiki nigo anyare kwene kibuna nigo uchumi egendete gukonga ase Chinsa chionsi usense ngima tariense ya Kenya yoka sate bruna serikali ase matuko amagega kera umutinyi nigo yabirige kwene kia ugokeigwa kwerigori rya maguta ikyobono gutabuna nigo yanyara gukiye kerengo kusechi bese cyo kugura maguta goika chisiringi wetania emerongo ene asate bribono nonyerigori rya kinire serikali negendete kwigirira Abakenya. Ulikuwa unasikia EPRA ikitangaza mafuta itashuka shilingi 7, shilingi 5, shilingi 3, shilingi 6. Consistently we reduced fuel prices by 43 shillings gradually every month. Lakini sasa vita imekuja uko ng'ambo mahali mafuta inatoka. Na hiyo sio shida imesababishwa na Kenya. And the people who are saying that the problem is local, they are lying to the people of Kenya. It is not true. The fuel crisis problem is an external problem that has been brought by the war between US and Israel on one side and Iran on the other side. Na vile hiyo vita imekuja, zile njia ambazo zinatumiwa na meli za mafuta zimefungwa. Sasa meli zinatumia njia mrefu, inaenda mbali kabla ifike Mombasa. Kwa hivyo bei ya transport ya mafuta kutoka huko kufika hapa imepanda. Bei ya insurance ama bima ya hiyo mafuta na hizo meli imepanda, kwa sababu meli zingine zinalipuliwa huko baharini. Na kwa sababu ya hiyo, because of the rise in logistics of bringing fuel from the Middle East, the cost of fuel has gone up, transport cost has gone up, insurance cost has gone up, and the entire supply chain logistics have been interrupted. That is what has led to the situation we have. Na asengane yoyo nigo murai wense ya Kenya muske William Ruto ono anyari gusegeta Abakenya banyari kwibwaterania ase ukugora chigari chigutumeka chinguru cy'umuriro ose chigutumeka estima ani muno ase atebruna eyo nabwe kunyara gukonya ani muno gutanga emechando ile koletwa ne gugunchureria kwirire na kubwa muno eri gukeya Abakenya bali bakugania kugura amaguta ya petrol ekero ebintu bigenderete gukonga na nigatebire ase chigari chiri buchimie ya mochi ntangane chiranyara kugura goche imense ya Kenya chestima nigo bono chitachi gwakanerwa ebango kose atebire nigo chirachikoba duty free. We are accelerating investments in renewable energy, electric mobility, modern public transport, and energy security infrastructure so that future generations of Kenyans are less exposed to global fuel instability.
We must embrace electric vehicles as a first step, and the government has already ordered 3,000 electric vehicles through the Ministry of Interior for use by our security and administration officials. I am also making a declaration that the first 100,000 electric vehicles to be imported into Kenya, whether for public service or private use, will be duty-free, even as we continue to work with private sector for investors in the electric vehicle manufacturing to establish production facilities in Kenya. This is not only about overcoming the current crisis, but also about building a more self-reliant, resilient, and economically secure Kenya for generations ahead. Abo nongo kolere Ekeonga Chinsa Ikomi chabo no maragoba kolende tobasa uska kendera kubwatia anakoyechingira emerobelyo ya Getembe TV Ekeonga kya mwamuksi eritariane Matildah Obaigwa kendera utobwatia se mitandao yaito yekirero na kurwa sevi manyerero nere nyaboke vene yunuke atuti kurwa ase studio ya kabire twara uburigererio bya na boigo emaragoba entoerero. Nubwo tukorera kundi wensi ebenkuri kwe mikutano ukorera kugukwa kuri gukwinyurya gusemera igende yonsi oraganye erariwe mono Getembe FM your station nero iridyuka eyubwate siginentindi na wigo ensera kirege tangaza munitwe asirigurira mu buko twakirisi migwetera senamba 0741 499726 Getembe FM asa matangazo ana oregene.